Mipi ho ading thei chan ding u hite. Leilal pon loupi chu keminte. Hello, hello, hello. Molhoi pahcha jong chu keminte. Ihinkho jong hi ahung mang loi thei ahi. Hijongle Pakai Jesu keiya. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga pa tonsot gam noma. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Ei lungset nau gam nom em a chun. Ama chu tonsot valpa ahi. Genthei thoh jing jongleng hinoi leiset ahi. Agam a chun eipuilut inte. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga pa tonsot gam noma. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Tuhin kamin pengpeng jing jongle. Thina in kamit asin tengle. Kicha louvin lhan thim a kon eikaithou ding. Kamitlhi jouse theh hul inte. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga pa tonsot gam noma. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Kabol ngaiten hinoi leiset a. Eidalhauvin kalung ahel e. Hijeng jongle kalung ngai bangin kaum na. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Amen. Kei dinga pa tonsot gam noma. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Leilal pon loupi chu keminte. Molhoi pahcha jong chu keminte. Ihinkho jong hi ahung mang loi thei ahi. Hijongle Pakai Jesu keiya. Amen. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga pa tonsot gam noma. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Ei lungset nau gam nom e. jongle kihi noi leiset ahi. Agam a chu neipui lut inte. Holhoi pahbang Lal Jesu keiya. Kei dinga pa tonsot gam nom a. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Holhoi pahbang Lal Jesu keiya. Tuhin kamin pengpeng jing jongle. Thina in kamin asim tengle. Kicha louvin lhanthim a kon eikaithou ding. Kamitlhi jouse thehhul inte. Holhoi pahbang Lal Jesu keiya. Kei dinga pa tonsot gam nom a. Amen. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Holhoi pahbang Lal Jesu keiya. Kagol ngaiten hi noi leiset a. Eidalhauvin kalung ahel e. Hijing jongle kalung ngai bangin ka um e. Holhoi pahbang Lal Jesu keiya. Holhoi pahbang Lal Jesu keiya. Kei dinga pa tonsot gam nom a. Gentheina a jong ama nei umpi ding. Holhoi pahbang Lal Jesu keiya. Hallelujah. Amen. Ka ngah jinge ka Pakai. Lei genthei thim sing noiya. Lei holnau Salem khopi. Amen. O, keiman ka ngai tai. Leiset gentheina le thim noiya hin leng jongle, lungsetna eiholpa chu ken ka ngai vang lou ding. Jerusalem khopi. Oh, keiman kangai poi. Leiset gentheina le thimnoi ahin leng jongle, lungsetna eiholpa chu, amen. Ken kangai bang lou ding. Van loupi Eden thah nom chu, amen. Lungdon umlouna gam nom chu. Oh, itile hung lhung tange. Natonsot lelna gam em nom hoitah chu. Oh, leiset hi hung mang ding. Loupina jouse jong hi, amen. Hanam mun mihin khom ding. Ken leiset pelna ding. Christa lungset te chu, amen. Lal loupina chang unte. Lungsetna akinom e. Come on, hallelujah. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. Oh, itile hung lhung tange. Natonsot lelna gam em nom hoitah chu. Hung naisin eilhatdampu. Leiset a gal ahat e. Thisan a nalhatsah e. Lungdong in akap e. Leiya nalen laiya. Nalungdonna Calvary. Melmate ahung naije. Nagam doudal te chu. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. Oh, itile hung lhung tange. Natonsot lelna gam em nom hoitah chu. Oh, hoikom ham lhandampu. Amen. Zion lhang kalamona. Sensot thenga milungset. Kadiva nalouna. Chonset thenna kulpi. Natonsot vangkho lave. Lhandamcha nalim noiya. Noma alen nau chu, amen. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. Oh, itile hung lhung tange. Natonsot lelna gam em nom hoitah chu. Hallelujah. Amen. Chungvan gama ka in gotsa um. Ana ngaito din Pakai cheta. Mipi ho dingkhom tau hite. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dinge. ding chunglam in nom chun. Hallelujah. Kum masot um ngai lou. Kipana gam a chun ahi e. Kimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei i chen ding. Hello. Hello, hello. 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 Chimang tau te o. Amasapen in Pathen in damna te ho eipeuvin, ni 946 chan damsel a eipui lhung u Hatchungnung Pathen thangvahna eipeuve. Online a hung pang ho jouse hin, chule mun a hung ho jouse, bonchauvin nikho pha! Nikho pha eipeuva Hatchungnung Pathen thangvahna eipeuve. Pakai aphai! Phat jousen! Hallelujah! Amen! Kipa ume, Pathen eilungset uve. Tunia ikimanchahna diu chomcha in phongdoh ing kating. Taona ilamkaipeh diu hi Upa Mangneo hung hi ding ahin, Pathen vahchoi la sa dinga hung kigo hi, akhatna a Pa Nehthang hung hintin, anina a nungah Hatboi hung hi ding ahin, athumna hi Nu Hahat hung hi ding ahin, amaho cheng Pathen vahchoi la sa dinga hung kigong ahi talhonin, gonsa nam diuvin Pakai minin kihetsah uvin ahi. Taona khat le ni eiho kilhan thengna puma ina taokhomna diuva hin, chumasang chun Bible chang khat le ni kahin simdoh nomin. Deuteronomy bung 7 chang 6 le chang 7 in sim inge. Ajeh chu nangma hi Pakai na Pathen dinga nam mitheng nahi. Leiset chungcheng mitin hijat lah a kona hi Pakai na Pathen in ama goulou a anei ding mong monga nang hi nalhendoh ahitai. Namdang dang mihem hijat sanga hi nangho natampen jeh uva Pakaiyin nalungset uva nalhendoh jeng u ahipoi. Ajeh chu nangho hi mihem hijat lah a alhompen tah nahiu ahijoi. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh peh u henlang. Ina taokhomna diuva hin eima chang cheh in ikilhan theng diu, i mihem lunggel ithisah jouna diuva taona inei diu hintin, chule vannoi in gam loupi tahtah, gam thupi tahtah hijat in anei joulou alhacha teni Pathen in tunia hitobang lhacha mantam tah lhacha teni, evangelist teni eipeh u hi Pathen ithangvah diu ahi. Chule vannoi leiset pumpia khangdong hijat lah a Pathen amanchah thei, tunia eiho eivilna diuva amanchah ding amijahpa Gollhang Nek Robert inei jeh uvin, eipeh jal uvin Pathen thangvah ute. Ama ding jong taona nei utin, a insung mite ding jong taona nanei kit u hite. Chule anin athumna ahin, taona muna hung lha joulou, toh la tham jeh ham ahilouleh boina jat chom chom jeh a, chule amun toh kinai a umlou, gamla a um jeh a, ahilouleh company natong a chena, ahilouleh government service ahi jeh a hung joulou, tahsan chate ho jouse, amaho jal in Pathen thangvah utin, amaho dingin jong taona nanei kit u hite. Hichenga tichun taona nei u hitin, taochaina hi Evangelist Pa Thenmang in neipeh u le kipa um inte, bonchauvin Pakai anga taona nei kit tau hite. Amen. Hallelujah. Amen. Nam lah a nam neo pen Pakai. Imacha hilou Pakai Pathen na ngailutna jeh a nangman tuni chan geiya nei kouna o ja thei a nang nei koi uva. O, na ngailutna Pakai Pathen nei musah jing jeh uvin na kom kipa thu kasei uvin ahi. Pa nangma lungsetna kidang behseh. Lhacha kitah tah nangma nei pe jeh u na kom kipa thu kasei uve. Keiho jong nangma nei nganset nau tuni chan a nei pui jeh u na kom kipa thu kasei uve. Tuni program jong nangman na lhacha mangchan lang, vahchoi lasa ho jouse mangin na loupina hin phongdoh kit tan tia Nazareth Jesu mina katao uhi. Amen. Kipa umin, tun Pathen vahchoi lasa dinga kahin phondoh. Amasapen a Pa Nehthang hung hintin, anina a nungah Hatboi hung hintin, athumna a nu Hahat hung hin, amaho cheng hi Pathen vahchoi lasa ding aban bana hung kilha dingin amaho phat ipe taute. Hello. Kakipah e, tabang phat pha eipeh a Pa Pathen kathangvah in. Chule tabang chan mun eihin peh a Pakai le chapu in neipa chunga jong kakipana thu kahin sei. Tuna Pathen vahchoina dia kahin sahdoh nom chu ahile, Christa panlouna thil kibol jouse panna bei ahi, aphachom ding aumpoi ti hi Pakai vahchoina din sei ding kate. Mihem jousen i gam le i nam cheh i ngailu, i gelkhoh cheh ui. Hin la gam le nam khantouna ding pen tah chu hena sasa i kihetmosah jing ui. Christa thupha jaolou gam le nam chu amangthai ding, amangthaisa ahi. Pakai panlou a thil kibol jouse jong hi ahom kiusa, aphatchom ding khatcha umlou. Christian gam khat nam khat kahina tile, kathilbol chu Christa thupha toh kitoh hen. I gam le i nam kangailuina tile, na umchan le na thilbol in thu sei hen. Christa thupha jaolou gam le nam chu amangthai ding, amangthaisa ahi. Pakai panlou a thil kibol jouse jong hi ahom kiusa, aphatchom ding khatcha umlou. Gam le nam khantouna ding pen ho, hinna kalbi Christa. Gam le nam pilhinna ding kalbi Christa. Gam le nam cham lhatna ding jong Christa. Christa thupha jaolou gam le nam chu amangthai ding, amangthaisa ahi. Pakai panglou a thil kibol jouse jong hi ahomkiusa, aphatchom ding khatcha umlou. Pathen phattheiboh tan kei pai. Hello, hello. Kadeipen Pakai ti la hin sang e. Hitichun, in thah ha peo kha. Hitichun kum tam eipuipa, ka Pakai kei ding na pha nge. Malsom tin cheng ka sim jou lou, kipah thanop sot hin khu. Nang na jal lou in mitphet ka jong ka hat jou lou ka lhasam ji. Nang bou na hi ka deipen le hinkho lhung a ka bel ding chu. Ka mitmun kiching hih jongle, lhagao mit in a mu lhan dam poi. Puipu nge ipi hung lhung jongle, tonsot vang khovah eipui lhung ding. Nang na jal lou in mitphet ka jong ka hat jou lou ka lhasam ji. Nang bou na hi ka deipen le hinkho lhung a ka bel ding chu. Ka kicholna le lhamonna, kingahna, kinepna dang umlou. Ka pum hin nang tin ka kilhan e, na angsung muna ka hin bel e. Nang na jal Good Friday hi toh lhon in kin jong Pathen vahchoina dingin Gethsemane hon a Pakai chu ti la hin sa. keima lunggol bang hilouvin, nangma lunggol bang hi jo hen tin asei tai. Nangma lunggol bang hi jo hen tin asei tai. Pathen in ichan cheh uva ding phatthei boh hen. Kipa ume, Pathen vahchoi lasa ho. Vahchoi lasa dinga hung kingansei ho tia chu kigot ji diu ahin, ajeh chu vahchoi lasa ding hi, asa nom hi vot pharo banga ta he kau liu ahin na. Hia chu vahchoi lasa dinga nahung kilhen doh kiti hi lucky draw phao tabang nahi ve. Hia chu amin meimei a nahung kigot ji lou ding, thupi tah, hoi tah, ka lasa ahin. Mi khat beh lungthim tongkha hen lang Pathen loupina dingin na. Ti pa hi, hi gel uva, Pathen vahchoi la isah ding uvin, i kitem uvin, Pathen vahchoi la ho sa ho le, chule taona item eihin lahpeh diu, Upa Mangneo, i lemnau jong hintin. Bonchauvin khut beh ha ben na beng u hite. Kipa ume. Hiche card hi jou le lang a koi ding hin anei nei na ga kilah diu ahi. Masan, tuni nikho i taokhom nau, nikho 946 chan geiya tanglou beh a, nampi khankho ding gelna le lhagao lampi i chetuh theina diuva Pakai anga kunkhom thei dinga hung kalsong khom a ka insung mite ho, chulai muna tahsa tah a hung pang ho ahin, online a hung pang ho ahin, khonung le offline a na ve ding ho ka insung mite ho, ka namchan khompi ho, nabonchauvin Jesu Christa minin ka ngailutna salam kahin bol e. Tulai thusoh ho i vetna ahile, vannoi leiset thilsoh ho hi jat chom chom thil kidang tahtah hi asoh in, eiho nam sunga jong aum jin, ahinlah thil ho kikhel matmut henlang, thil jat chom chom soh jongle, Pakai in akamchang sohsa aphondoh, angailut achate koma aphondoh ho tuni chan gei hin khatcha athon um naipon, Pathen thangvah in um henlang. News u na vet diu ka tahsan in, Bihar muna, Nalanda Temple kiti muna laihouna a chun mi atam behseh in, atam behseh jeh chun akitongkha, akisukha aumin, mi get hi achonlih uve kiti e. Hichea mi, hiche temple a mi kichonlih mong mong hi kum 30 sunga hi mi 4000 lang alhing tai ti chu. Ipi Pathen hou a kinei a, Pathen hou ho chu kichonlih thei ham na. Ahile tunia Pakai in a-o a ihung vil teng u jongle, asang sim chilai a ikisuhkhom jiuva, thanom tah a Pathen ivahchoi uva, koimacha kalam jeh in, thuphon ngaiya kache jeh in kakhut kakeng min ichotbohpeh e ti asei umpoi na. Kidang ahi chu. Thil lhung thilsoh ho, inam sung uva thil ho hi hoitah a lhagao mit na ve a, lhagao na khang a ngai ho bouvin, Pathen in aphatna eimusah ho hi amuchen thei ding. Achuti lou ho chun tahsa lunggel chihna thepna kisonga kalsong ho vang chun, Pathen natoh thilbol ho hi imacha amu talou diu ti chu iseidoh nom u ahi. Anomin kikhop khom u le, tunin jong mi tam uvin, imel u hoi thei in, chulai a ikichibai uvin, ikikoi uvin, mun dang a kichibai sa nom jo chu na. Lai hi. Dia, Helhingpa dih dih chu, mi akoi a abut lhuh jeng ji hi. Ama koma hi natou uva, nachih thei lou uva le, nahung lutna hile, chibai nabol ding, nakoi ding. Napohna le, nahung kit phat le, nakoi kit ding. Nato neokhat akan jongle, nakoi lele ding. Mai chilai a thilpeh chang hin, thanop momin. Kihom tho tah a, iga kikoi jiu hi kavetna kahile, mun dang a um khalou chu na. Malah lah, kigal vet dong dong in tin, eiho te dih dih chu, min iki a iki da u hi. Thil hi, khang hi kikhel mong mong dan ahitai, inam sung uva jong. Chulai min thilha ho ati ho, Kilhou va chia min amu ho loi hin, thenna hinkho aman uva, agamsung thenna dinga lhang asam uva, Pathen akou uva, anam a dinga mitlhi vachut chun atao chu. Ahivang Pathen kahouve tia kigel ho hin, anam a dinga jong nikhat jong taona pungkal khat jong pedoh ngap chalou. Na. Tengle thenna hinkho jong mang nom lou. Tengle Zogam a kon kon jenga, pachat lei bol a kal sung sung jeng, Pathen ni le hung kum soh a, soma khat apea Pathen houin a, kipa thu asei thei. Hitia hi choplou ma hinkho iman u ahitan. Tengle, inam sung u, Pathen ihou dan u jong nom cheh cheh, nom cheh cheh, nomsa tah hi Pathen ihou u chu. Ase jong inop le bol thei ding, Pathen jong hou kom ding, ahivang tu chunga hi Pathen chu adei talou pi. Adeilou phat na chu nanam u kasep chil ding nahi, kalhekhen ding nahi tia, tua hi, alehlam peh igei uva, Pakai in o a ivil nau jong hilchet ding jong hi, thu hi sao behseh tan, abul a kapat diu hi, ngapchan umlou ta chu. Pathen in eiho hi lhenchom tia eikou tan tin, tengle tua eiho kah lah jong asep chil chi nalai chu. Process chi hi chu. Chulai Pakai in eiphudoh peh nau taona mun jong, abul langa chu tahsa lam mangcha a gihna nasatah tah inei jiu chu. Na, agilou pa hin nasatah a, inam lamkai ho, tengle, miching mithem ho amanchah uva, abang le chulai mun hi bomb a se ding, ache ho jouse khu tha ding tia, gihna nasatah jong inei jiu chu. Ahivang koiman ima bol theilou pi. Hiche chu nang le kei tha ahipon, hiche lai a umpi khat um ahi. Hiche chu koimachan mudoh theilou, ama tahsan le a-o jo ho bouvin ahet thei hi. Tuni chan gei hin Pathen in eimapui uvin, ni 1000 ilhit bei diu ta. Anikho chu thupi ahipon. Hichan a chol le gimlou beh a Pathen in, mihem jong kivat lou beh a akoi jing kei kiti chu, mihem thilgon hile hapta khat jong chelhung lou diu chu. Tunia hi nang jong chol theilou, kei jong gim theilou, hiche lai ding ho jong thusei kichat ngeilou. Pungkal ni jong kisit sit kom. Ahivanga chu kikhen ding phat khat um jeh a chu, na ikikhen u ahi na. Ahile houin mun dang langa hou kikhen ding ka kingah lel chu. Akikhen dinga ka kikhom ji chu. Ahile chulai hi kikhen ding tile hahsa tah a kikhen ji chu na. Thil hi akikhel in. Abana ipi ti tam tile chulai mun suhlhuhna dingin, houlha natong ho Pathen in ivenbit jeh uvin, agilou pa in houlha cha natong ho ahin mangcha in, lekha jat jat hung kiso in, threaten hung kibol in, khosunga kona hung daldoh ding, houbunga lahdoh ding, pulpit mun pe talou ding, houbunga jong amin kalhah ding ti chan gei nasatah in lekha hung kiso in. Ahinla, akiso lou bang bangin Pathen in eikoipeh uvin. Suloh pon. Ahile tua hi ipi ti tam tile, Pakai Jesu Christa jong, anatoh a thilbol suhbulhit louna dinga agilou pa in, chang panga mun jouse a, phat jouse a, Pakai Jesu Christa, i Pathen u hatchungnung ama tah jeng jong, Satan in alhep ma, apatep jing chu na. Ni 40 ataova jong, Satan in apatep chu la. Agilkel laitah a, tahsa gilkel laitah a um laitah a, lhepna atoh a, vannoi nopsahna jouse avetsah a, ama noiya koi dinga agel ahivanga, hatchungnung Pathen lhepna alha loupi na. Ahivanga hung che, hung che, ajona kheh a chu, Jesu Christa ama insung mi, Judas Iscariot hung kimang chu la na. Hia chu tunia ka insung mite ho, taona iche kiu hilouva, hetman louva Satan in nang jong namanchah thei hi. Chingthei tah a nang le kei jong Pathen khut a ikilhan jing kei diu hi, hiche Pathen dei jong ahin, nasatah a panla jing dingin insung mite ho temna kahin nei je. Jon kahin sei tan, i Pathen hou dan u le i nam sung u thil umdan ho hi kikhel chu. Khatvei jani chun pol 11 hon exam achai in, kei exam center a. Phat masa lang chun 12 hon ana chai in. Ahi tia kana het khah lou, khang thusima seichah ding khat um ahi chu. Khang hi kikhel mong mong dan hita chu. Malai a chu exam bol ding ho jong phatecha phat nei a, aphat tuh chan a chu alut lou va le o jong asol lut doh, lut lou pi chu. Adal doh a exam bol louva um ahi chu. Tulai vang chu, chuti te hi e. Exam bol ding ho jong o jong hon lupna a katho doh a ahin poh uva, exam center mun a hung thah u chu. Idang ahi chu. Nomtah lekha hung sim u, nomtah a Pathen hung hou u chu. Ka exam center a chu chapang khat hi hung kai lou chu. Attendance kavet le nidang a um um jing. Hiche nia chu hung lou hi chu. Ipi ti tam ta kei chu kadip kalai vot hi chu. Atulai gal lai tah hile. Themkhat bol khe kholanga laga kiche lut thei lou ding. Hia chu i misa ho, chapang ho beh chun phatecha exam hi chai hen ti chu. Khohsahna nei tah chu. A school lang ho ka phone le. Amaho jong lungdong u. A phone doh thei lou chu. Ahile pung makhai lang che ta. Lungdong u chu. Ahile, ilo diu tam. A principal pa chu, kalha doh o, eiti chu. Ahivang kanop lou chu. I chapang khat na. Aji vang het ngai hi, abol lou ding ama nop nai le chun akhoh pon. Ipi ham khat jeh a vang chu ahile. Lampi khat chu ngaiton phai kati chu, i notin ten khat um ahi chu. Ahi he, hin khol ta diuvin. Kati le, achuti le, Sir, na khongai u. Oja ho khat hi gahol doh sah ange ti. Kei exam center a tou ho chu, eiho lamkai ho mi chu. Insung khat chu hi vang uva, chilang Tuibong lhang langa hi kine sa jap ve ta. Ahile agahol u le, chilang khu lang khat a khun agamudoh uve. Agache le, i chapau hi ana imu nalai. Hia chu oja pun agathodoh chu. Tuni exam ding nakihel la ham ti la as. Sa kahei ta chu, alarm kaset le. Dinglou, kahei mang kei ti. Gangchal a. Brush on bolsa, oja pu maman gari ne van, pa hung tha. Anop dan a exam bol. Sa chu kahouset chu. Ipi nagel a, exam lai kisan a. Asang ni ngaidam jing o. Sei ding um he. Sei ding umlou ta ba ta chu. Ji loi ta, ji loi ta, ji loi ta, ta kan ho. Ahile khat ma chun exam ding ana kihei kit. Routine ana vet hei. Jinga exam dinga kingaito. Tunia exam a paper tunia su. Ahung kit lou phat na chu ka phone kit. Ipi ti ham o kati le, a phone u le. Kati jing hilou mo ati na. Kino ta, a upa toh hung, a upan hung buipi hung tha chu. Kino behseh tin phat hom tho behseh. Hung kal khat chi kigo ta chu. A upa jong chun buipi behseh tin le, a upa jong exam hall a hi lut doh ta chu. Ga tou khom a ga kithopi go ta chu. Hei, hei, chu chu valte, valte, hung doh, hung doh. Ka sei doh nom chu. Thil hi akikhel e, chapang ho jong, nomtah lekha sim a, nomtah exam pass ding, lekha sim lou bia exam pass ding, got u. Hiche tobanga hi eiho, hinkho nom iman nau hi. Nomtah hinkho iman nauva chu, Satan in eilhim ngol u chu. Ahivanga Pathen in eikou nau hi, eiho system, eiho deidan banga chu, nomtah eikou chu. Nomtah gal eisahpi chu. Pathen thangvah in aman. Tunia nang le kei alai a nomtah mu Pathen kichol ngalou bia gal asat chu Pathen thangvah in aman lang. Hitobang gal hi koi nam in anei di. 93 lang chu gel tang vo, igenthei dan u chu. Hoilang relief center, IDPs um nge lam na, igenthei u chu la. Tu chunga vang Pakai in manna jong eivah u chu. IDPs ho eiho sa nomsa jo mai thei chu. Neh le chah langa kasei hi o. Lungthim le inchen louchen kasei pon. Kasei nom chu Pathen in eikou nau ahi jeh a chu. Genthei lou bia hinge, thina tote ho insung ho ilunghempi uve. Tahsa thisan khat, nam khat, chi khat ihi nau. Min kichepna inei u chu, chi chu amang poi. Ahinla Pakai in ilethopi chat chat u chu la. 1 is to 30. Eiho khat ithi uva le, amaho 30 thi ding. Pathen in aphondoh chu la. Hia chu tunia nang le kei insung mi athi ho chu hinge, gam le nam a dinga Pathen in adam lai cheng ho lungheitohna dinga Pathen in thisan a eikou u chu. Hiche long ho chu Pathen in amanchah a, inam u hi atun ding chu. Tunin gal jeh a nunao chapang nam sepai ho, volunteer ho, thina toh ho jana sangtah ipe uve. Hia chu adam lai cheng ipi bol diu ham. Tunia thi mang kap le ma va in, um a insung mite ho. Athon ihisah diu ham ahipoi. Lhagao lam phattheina idon uva. Tunia eipui pau le eihuhdoh pau, eihuhdoh pau, hatchungnung Pathen hi ibel uva ahile tunia hi. Ithiu jong thi man um ding. Igenthei jong genthei man um dinga Pathen in eigonpeh u chu Pathen thangvah in aman lang. Hia chu Israel te koma Pathen in ana kitepna toh. Tunia Pakai in a-o a eivil uva, ama eiho koma kitepna hi vetkah utin, Israel te chunga thil lhung kihilna neiu te. Hia chu Pakai in asei chu. The battle is not yours. Gal hi nanga ahipoi tia hangsan tah a amite Israel te koma ana sei chu. Gal hi kei ahin, gal hi keima sat dingin koi in. Nang um thim beh in tia Israel te ana til. Hitobang chana chu hiche kamchang chu tunia. Lhagao va a-o avil anam mite eiho koma jong hiche kamchang chu eijahsah u chu. Tunin Israel le Iran gal nasatah umin, Vannoi in aven, hiche Third World War hung um intin, vannoi leiset kichai tante tia min agaldot jing lai tah chu. Ahivanga tunia nang le kei in hichea Pakai o a eivil pauvin thil lhung ding, thil soh ding, Israel te apanpi dan le Israel te dinmun ding jouse hung seichai kei hita chu. Hiche toh kilhona chu Israel te dinmun sanga lhagaova dinmun hoijo, tonsot a vaihop khompi dinga alhen nam mite jong nam khankho ding, tahsa lhagaova ikhankho ding ho Pathen in eiseipeh tau chu Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun tu chunga Israel te toh Iran te kidou chungchang jong hi Bible themhon asei le asut ho khu ivet na hile, Pathen in akamchang sohsa, guilhunna le Pathen in akitepna kamchang asuhbulhit dinga thil lhung ahi tiu chu Pathen thangvah in um hen lang. Tu chunga Israel ten Iran te suhmangna dinga thil abol u hi, gam khat in thil khat suhmangna ding mission khat abol teng le operation code khat hi anei jiu chu. Tu chunga Israel ten Iran te suhmangna dinga code khat anei u hi Operation Rising Lion atiu chu. Sakai bahkai hung sohdoh ti ding ham, eipao a le dinga le na. Sakai bahkai chu hung sohdoh hita chu. Hiche chu hangsan tah Prime Minister pa Benjamin Netanyahu in ana seidoh hi chu. Hiche chu Operation Rising Lions tia ana phudoh chu. Israel, Iran te chunga gal abol hi. Hiche chu hoiya kona hung kiladoh ham tile, hiche Prime Minister pa in a compose a ama mihem lunggel a asei hilou pi. Ama jong Pathen namlhan, Pathen in atun Israel mite vengtup ding le lamkai dinga Pathen in tu modern khanga atun ahi jeh a chu, atungpa kihena, ama jong Pathen ocheng ho anungvetna, Pathen ocheng chu ajui a, hiche toh kilhona chu Number bung 23, chang 24 a alahdoh a, hiche Operation Rising Lion, Sakai bahkai hung sohdoh ti hi amin vo chu. Hiche Bible changa chu ipi kisei em, Israel nam hi sakai bahkai tobang abotel a avellhum kah a choldo lou. Israel te hatna sei chu. Abotel a avellhum kah a choldo ngailou. Asathasa thisan a achop kangkah a kicholdo louhel. Hiche Israel nam mite hi hung khangdoh ding, hung sohdoh ding ahi tia Number a ana kisei, themgao kama ana kiphongdoh. Hiche chu koi chungchang thua kisei hung kiphapo ham itia le, Moab lengpan, Moab lengpa Balak in themgao Balaam koma Israel te gaosap dinga asei a, atil a, alhep ma, neilanga avetsah a, atildoh. Balaam jong nom a, ahivanga Pathen in Balaam lungchang chu akhel a, Israel te gaosap sanga Israel te phatthei abohsah chu. Hiche chungchanga chu Pathen in alhangsap Israel nam hi sakai bahkai tobang koimachan lenglen tahtah kigel hon jong asuhchimit theilou ding. Israel te joh in abotel a avellhum tah a kicholdo lou ding. Athasau thisan ho jong achop kangtah uva kicholdo lou ding nam Pathen in atundoh Israel te chu hi Pathen thangvah in um hen. Hiche chu tu chunga chu amanchah uva. Prime Minister pa hin Pathen um kamchang sohsa ho chu avetna, hangsan tah a Pathen in eijosah ding ahi, Pathen in eipanpi ding ahi tia asei a, Iran te chu ipi asei a, the head of the octopus ati chu. Iran te khu octopus dan a asei chu. Ajeh chu octopus khu alu alen alen, akhut akeng tamtah ajung um ve to. Hiche tobanga khu Iran kiti hi terrorist, terrorism sponsor vannoi pumpi a galguh bol, thingnoi jat chom chom, muntina pansa ho, Gaza la, Lebanon la, Syria, Yemen, Palestine kiti la a galguh bol jouse khu Iran ten sponsor abol a. Vannoi a hi Muslim tahsan le jihad machalna dinga Iran ten na atoh uva. Hiche chu tunia hi vannoi pumpi hi losoh ama, terrorist hon vannoi pumpi anop nop alo a, numei chapang demlou beh a, lungsetna bei hel a, suhchimit a, anop nop a chat dinga hi Iran chunga hi Satan pansa a, vannoi hi suhlo ding, suhchimit ding tia nuclear weapon jong phatah tah semdoh nam chu hichu. Ahile hiche nam sumang ding chu vannoi leiset a hi koima dang na umlou chu. Israel hi vannoi jouse hiche kibung mathahna ding Israel, Iran ten atohgon hi Israel te hi asumit ding le abolchah dinga Pathen in Israel nam hi ana tun a, tu chunga hi ahin tildoh ahi tia Bible them hon akhoh chu kei jong kanop chu. Ajeh chu Pathen in chulai aseisa chu. Chulai jong kitoh chan a asei chu Pathen in. Hiche hi pha kasah ahi. Kanam mite tahsa, kanam mite hi. Amahon jong eikou tauve. Tunin Pakai eikou tauve. Tunin Yahweh Pathen. Ahilou khat le jat chom chom in min kouna in eikou tauve. Hinge kavil ding ahi. Ahinla nangho kavil a, nangho katundoh masangin amaho vil ponge ti chu Pathen thangvah in. Hijeh chun Pathen in amaho hi vannoiya anam lhan ahina kihetna ding le Israel te jengin jong Pathen anung geldoh uva, Pathen a akinung heikitna diuva, Pathen in asoh dinga pha asah ahi chu. Pha asah a, galjona jong Pathen in achung uva akoisa chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, tu phat chat hi tua isei bang uva chu IRGC kiti, Islamic Revolutionary Guard Corps kiti, IRGC kiti hi Iran te branch khat hi chu. Hiche hin vannoiya terrorist ho hoitah a kithopi uva, muntin hi suhboi ding. Tengle leiset pumpi jong hi pha asah dungjui uva hi, anop nop hi gam hi suhmang dinga kigong hiu chu. Ahivang tunia Pakai in eiho koma ipi eiseipeh uva, Israel te chunga chi lhung ahi chu. Eiho chunga ipi lhunsa, ipi kinepna eiseipeh uva Pathen in. February 26, 2024. Hichea hi Pakai in a eivil nauva eiseipeh u chu. Nangho kipah uvin, keiman gal kajopeh ding nahi tauve. Ajeh chu kavantil ho lah a thanei pen, achungnung pen Michael in hiche vannoi muthim vaipo, agiloupa thuneina ho, nakeng tonoi uva chotpha dinga ahin koi tah jeh in, namusuh kei tauvin, hijeh chun kipah jouvin. Amaho sanga chungnung jo nahinau le, kachate nahinau vetsahna a, kavantil ho lah a ahat pen Michael in, hiche lhagao gilou mutheilou ho chu, nangho noiya ahin koi tah jeh in, kipah uvin, nangho kangailut jeh a, hiche ho chu katoh ahi bouve, Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hiche gal suhmitna ding le suhchimitna dinga khu, Pathen in amite kithopi chu. Manchah phatah tah vannoi chihna khang che dungjuiya Israel te jong chihna thepna apeh chu la. Apeh uva, tua vannoi in avetna, avet, lila vet, cinema vetna ivet u. Iran ten rocket ho ahin kap teng, aja, sima ahin kap teng le, amahon manchah khat neiu chu la na. Iron Dome a nakap lhah jiu chu la. Hiche khu, midang chihna kipe loupi, Israel te chihna kipea chu kisemsah chu. Hia chu hiche gam neocha khat khun, gam lenpi tahtah hon ahin dou uva hijongle, hiche nam khu Pathen in aumpi jeh a, akhang toh kitoh a chihna apeh a, jat chom chom, rocket jat chom chom asemdoh sah a, rocket min ahin kap jongle kap lhahna ding phatah tah Pathen in asemdoh sah a, hichea khu pansa uva Israel nam hi kihuh huh kom u ahi chu. Ahivang hiche Iron Dome jong khu vannoiya kithan vanga, Pathen in aumpi lou uva, Pathen in amanchah lou uva le, Israel te a dinga kihoidohna hi dih loupi ka insung mite ho. Chule hiche Iron Dome jong khun 100% security apeh jou loupiu. 80 to 90% tabang apehdoh chu. Ahin kap khu kah lah lah a, Iron Dome in jong akap lhah man lou, ana detect man lou. Israel gamsunga Tel Aviv lah a chu a, mun dang dang a chu a, Jerusalem naivel a hung kachu ji a, amaho jong thi a, in le lou jong ijat khat abol, asukha ji chu. 80 to 90% chu protection hiche Iron Dome khun Israel te protection apeh hi chu. Ahile amaho khu a-ong kah lah a um ahi chu. Amaho jong eiho tabanga seichal te, Pathen taimo a um jeh a, vannoi nopsahna hinkho mang ho, Pathen tahsan lou te dinga kigotna chu 10% tabang reserve um ahi chu. Eiho vang hiche chihna chu Pathen in akhang aphat chih dungjuiyin thil chu hin bol nan tin, tu khang a dinga vang chu lhagao va kachate nahi ati chu. Tunia eiho Meitei nang a ichen khompiu chidang namdang te toh kidou a jo ding pa chu Pathen deipen hilou pi. Pathen deipen chu tunia Lhagao gal jona dinga Pathen in tha eipeh uva. Hiche lai mun hi i vetsahna ding le experiment bolna dinga Pakai lhacha teni ana tun a. Lhagao gilou engse hung kiman a. Eiho keng toh chotpha koi ding chu Pathen tohgon chu Pathen thangvah in um hen lang. Nam khat chun nam khat adou teng le, tahsa mihem a kon dinga Pathen in agon lou pi. Pathen in mihem jouse chamdel a um a, kingailu ding le kilungset dinga mite sem bou chu. Ipi tile kidou ji ham. Ipi tile kisat uva kitha ji u ham. Hiche chu mihem ama a kon ahipon, agilou ho. Vantil gilou engse ho kichepna ahi. Hiche gal hin tildoh ji ho chu, hiche suhchamitna ding le, i keng toh noiva chotphana dinga Pakai in eihin chompi uva. Hiche lai a hi tunia hi, hiche thaneina chu tunia hi, nang le kei eipeh u chu Pathen thangvah in um hen. Hiche chu hethem lou hon avet uva, o, Koubru houte eitiu. Nahon Koubru nahou ve neiti teu chu keihon keng toh chotpha kakoi u ta chu. Tunia keng toh chotpha kakoi ho chu, kahin lhadoh nini u le, natoh keh keh a najam ding. Si langa nakei lhah diu. Mol langa nakeidoh diu. Najam lele diu. Ka insung mite ho, mo eu eu dei poi. Thil hi hoitah a taona toh thoh a ngaito dingin i kitem uve. Ahile, tunin Iran te hi, Pakai in ana seisa. Hiche nam mite hi amaho chunga hi Pathen in ipi ana koi em. Tile tuhin veleu chun Iran te hi. Hibang seso uva, gamtin abol vang uva hi, Israel te abol le la, attack bol le la, hi nge adei u, adei u lhung jou lou. Hiche ho mana chu US ten, amun muna, military base akoina ho, gamdang achen khompiu Middle East langa country neocha cha ho joh khu, Israel te le USA sukha theilou phat na khu, amo kap kap mu, mo kap kap mu chu. Amo khu, thi kona hang tabang hitau chu. Thusim chun nave leu chun, news ho chun nave leu chun. Israel ten Iran akap uva chu itile, Netherlands la, Switzerland la, USA la um Iran mite chu kipah u ham. Kua tunia, nanam min atha a, nanam sum in rocket a kap ma, nang mun chom a, Bangalore ham khat a, hoi ham khat a um a, nakipa di, naka di. Ipi tile Iran te chu, vannoi mun danga um Iran te chu kipah uva, Israel te Pathen athangvah thei u ham. Hiche nam chu, agilou pan atildoh a, Pathen in alhen atun nam mite douva akipat tah jeh uva chu, hiche nam mite chu atungdoh pa Pathen toh Iran te kisat hi chu. Hiche jeh a chu tunia news hong chu veleu chun, Cyrus Bassam kiti pa hin, journalist lekha jih them tah chu. Vannoi a lekha ahin thethang chu nani simdoh diu katahsan chu. Iran mi hi chu ama hi. Refugee chu. Iran a kona galjam. Iran government in tha dinga hol chu. Tha dinga hol a, ama jong New Zealand a hi kisel dan chu. Ahile tua Israel ten gal ahin bol phat na hi, Israel te seiphatna bol a, Iran government vaipoh dan asei a. Kapa jong gal hingin aman un, kasopi konau jong kichepna anei in, kasopi numei ho kichepna anei uvin, kachate ho gal hingin akai uvin, hiti hin nasatah in Iran government hin thudih kasei jeh in, ka insung hi asumang kei ti chu. Lhase chu. Chutabanga chu Iran government in, ama government natoh taitom, taimo ma le, atha thuthu jeng chu. Hia chu tunia hi Israel le US in Iran attack abol keu keu hitalou pi. Iran mite mama jong a government lhuh ding kal anga la lui chu. Hiti chu koi natoh ham, Pathen natoh chu, Pathen thangvah in um hen lang. Pathen in gal asat teng le, manchah kidang dang amanchah hi chu. Technology keu hilou pi, mihem lungsunga jong ana toh ji bou chu. June 26, 2024 a chu ipi seipeh uva. Tun na galmiteu jong nangho kicha a, nangho thusah le nangho thunoi a chon dinga kisa jousa ahi tabouve, kichau ta chu. Hiche chu hing jing, na Pathen u keima kakitepsa hilou ham, amaho a kona najah u o jong khu kicham ding le akichatnau le kihoutoh ding o najah pan diu. Koima kitila atahtah a, thingam a, gal kon dinga kitem ngam o ja tapouvin ate, ati chu. Ana seisa chu, 2024 June tarik 26 ma, i galmite ho, chalpang kang ho, eihon ehsan te iti ho. Amaho loi in, kichamna ding lung nasatah in agel tauve ti chu. Tua hi thil hung soh hi la. Hilou. Khatvei lang, khulang Moirang sah langa ipi ipi ham ikap pou chu la. Ajing chun ibang si so lang, chanai kisudoh bang hon lang, thinglhang la hung kaldoh, hung that gam u le kilom chu la. Ipi bol u, thipchat ihiu lo. Ahi chu Pathen in aseisa hi chu. Alungsung uva kichatna, lunggimna, lhagao akhumpi hita chu. Hia chu vantil gilou thuphong in aseisa hi chu. Adalhah nailou pi. Kitomona lhagao, kichatna lhagao, amaho a um ahi chu. Hia chu kichamna ding nasatah a agel uva, tua hi. Election jong anai kit ding phat na hi jat chom chom special package tamtah ibolpeh uva. Kichamna ding hi abol chu. Ahivanga chu eiho thanop mana kicham chu hung thei kit hi ve ta. Ajeh chu Pathen in aseisa chu. Gal hi kei boldoh ahin, keiman kaladoh louva le kiladoh ponte ti chu. Tunin nangma inchen nopsahna dingin galmite toh kichamin kon jongle chun, hiche gal potdoh pa hi nang bol ahilou jeh a chu, aboldoh pa lunglhai lou le phachom hi ve. Kicham pong kate, kicham mong mong pong kate ti jongle chun, gal boldoh pa na kicham diu tai tile kichamna um jeng ve ta. Hia chu tunia nang le kei hi chungchang hi Pathen in eikou nau kicheh behseh in tin le, ikicham diu jongle, gal ikon diu jongle, ibol diu jouse Pathen idoh diu chu. Ama hi dong leu hen, aman ikhankho diu hi kitoh chatna, khatcha pel lou beh a hi eiseipeh diu chu. Jani lha chu amin jong seidang katin. Ichateu naote ho khat. Tu chunga Pathen in phatthei bohna chang tauve, tia ana sap phong lai lai a bul tila. Khangdong khangthah tamtah, adeh deh a SSC, GD a chu tamtah lolhinna neiu chu na. Ahile tu chunga training chai a, hung potdoh ho, naote ho khat asei chu. Sir, thil kidang tah. Pathen in chilai a, a-o a eivil nauva, aphondoh, akamchang, guilhung, keiho sepai lah a um e ti chu. Ahile chu ipi ham kati le. Keiho unit chu, eiho Kuki chate katam uve ti chu. Katam pen uvin, ahivanga keiho CO pa chu Meitei ahi ti chu. Hiche Meitei pa chu keiho lungholna na kisului dih dih ti chu. As. Ihem tia thil khat ibol khel jongle, yari, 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 ati jing e ti chu. Hiche CO pa chu hang, humpi tabang hang di chu la, mi instructor len mong mong chu la. CO pa chun sepai chu nom nom a sen thei chu la. Hia chu rifleman men ho jo, noiya chu hiche CO pa chu kun hi chu. Ahile hiche chapa ho, isopi pau hin, ahet hi chu. Pakai o cheng hi aguilhung e, ana ti chu. Sir, training bol a kache u, jungle training a kache deh deh u chu ti chu. Jungle training a kache deh deh u chu. Hiche ka CO pau chu keiho pang pang bou a um e ti chu. Achang a hung che ngam lou hi. Ahi chu gamjang la che le, Kuki te chun ithat doh diu ham ti kicha dan hi chu. Kichatna, lungleu launa hi, khoisa kamu ta chu. Ka insung mite ho. Tunin, Iran te, Israel te chunga thil lhung ho, tabanga eiho jong. Pakai in akamchang sohsa a. Iran te jong Bible chu ivet na ahile, amaho hi Elam Shem chapa masapen chilhah ahi kiti chu na. Masanga chu Persia na kitia tua Iran, lailang ana cheng ho jouse hi. Persia mi chu nahiu tua hi Iran, tu khanga Iran kiti chu. Amaho chungchang ding jong hi themgao, Jeremiah themgao a ana kiseidoh khat um ahi chu. Jeremiah bung 49 chang 35 ana kisei hi. Hitin ati, Jeremiah Pathen in asei chu. Pathen in asei chu Jeremiah kamchanga hung kiphongdoh. Elam thahatna pang thalthem jouse katha gam ding ahi. Akimvela kona Elam hi khuhui mut banga kamutsah a, muntin gamtina amite galjama kithechan soh kahsea, amite kathecheh ding ahi. Amaho thanom tenten, Elam mite melma ho chu Elam mite dia kichat umtah kahisah ding ahi. Kalunghan behseh jeh a kasuhgam hel kahsea, Elam mite hi katha ding ahi. Alengteu le alamkaiteu sumang ingting, kalaltouna katundoh ding ahi. Khonung teng vangle Elam mite jong khantousah kit nange, kei Pakaiyin kasei ahi, ati. Tunia hiche Elam mite, tulai khanga Iran mite, akhang akhanga Pathen douma ana bol mite chu, Pathen in jong hiche nam mite hi kathecheh ding ahi tia ana seisa. 1970s a pat a 1980s lah chu. Ijat isei u, Cyrus kiti pan, Iran government, sorry, Iran government ana sei banga chu. Hiche thingnoi mi ho terrorist ho hat behseh jeh a, ana jam cheh uva, muntin muntang a hi ana um chu. Ana jam, ana jam, ana jam uva tua hi, vannoi a hi Iran mite hi, ilam chilhah te hi kithe chan soh chu. Akithe uva chu kichai jeng hilou chu. Akhohna khat le, amaho dinga akhoh, eiho jouse dinga apha pen chu ipi ham tile, Iran dalha a galjam ho chu 80% tobang hi, amaho hi Christianity a convert in um uve tiu chu. Pathen thangvah in um hen lang. Pathen in amaho hi katun ding ahi ati toh, kasuhmang ding ahi ti chu che khom ahi chu. Hia chu asuhmang thou ding. Ahivanga hiche suhmangna chungchang a genthei hahsatna thoh, a government a kona hahsatna thoh ho chu Pathen in atumbeh a phatthei aboh ding ahi. Pakai Jesu Christa tahsan tamtah tengle Israel Pathen ahi, Pathen mongmong hi tia lhangsam le phongdoh hi Iran mite atama tamtah chu. Hiche chu Pathen natoh chu. Hiche tobanga chu eiho jong galmite chunga thil lhung ding ho Pathen in ana sei a, June tarik 4, 2025 ma ana sei chu la. Nangho chung gal bol dinga kigot chan uva, hamsetna chung uva chu ding ahi ana ti chu. Amaho kah a kitomona le kihetthem louna lhung ding ahi. Hinla lunghei a nangho dinga gel a lungpha pua ahung bohkhup teng uleh angaidan na. Thanom mai chu. Nangho ding gel a lungpha pua ahung bohkhup teng uleh bou, keiman hiti ho chu kalahdoh ding ahi bouve. Achung uva lungkisihna anei tokah uvin, hiche hamsetna ho keiman ladoh pong katin, kakoi jing ding ahi ati. Ilam mite koma ana kitepna banga chu. Tunia, eiho Kuki-Zo chate chunga gal bol ding le, asuchimit ding le, asumathah dinga kigo hung kipandoh nam ho chunga Pathen gaosapna ready sa mai chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile June tarik 10, January tarik 18, 2025 ma chu ipi sei kit uva. Kahung vil nau jong tang chom pon tin, ajeh chu ngailutna na namu katundoh tah a, keiman kadalhah lou ding nahiuve ati, Pathen thangvah in um hen lang. Nagal u le nagal miteu chunga jong lungkham hih uvin, ati. Hiche chu Israel te koma, gal chu keiman sat nange, nangho sat angai khoh poi tia seipa chun, hiche gal dingin lungkham hih uvin. Hiche gal hi kei phudoh ahi jeh chun, keima khut a um e, keiman katundoh ding nahiuve. Hiche gal dingin kisaboi hih uvin ati chu. Ahile Pathen in ipi dinga eideisah uva. Hiche tahsa gal hi limsah hih uvin, keiman bol nange, keiman katun ahin, gal jong kajopeh ding ahi, ahin keima gal vang nahon nasat ding ahi ati chu. Ipi ham, mimal gal inei uva, insung gal inei uva, houbung gal inei uva, nam gal inei u chu. Kei khat kahi bangin nangho khat hiuvin. Keiman kangailut bangin nangho khat le khat kingailu uvin. Hichepa hi nabol teng ule, nahet lou kah uva, hiche tahsa vang phattheina ho jouse hi, nangho chunga chu ding ana ti hi chu. 2023, October 31 na, ana seisa chu mem. Tun jong gal sat nahiuve. Hangsan un, hapan jing un, nagal u, nanam sung uva, nahin sat chai teng ule ati. Mimal, namsung, nangma gal, namsung, nahin sat chai teng ule, namdang te chunga gal hi, keima khut a koi un. Keiman kahe nai, vaihom them, na Pathen u keiman, hin khintoh nange, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin galmite toh kicham ding jong go hih in, kanam lamkai ho. Kapu kapa kasopi kanao. Pathen in ama toh kicham ding joh in eikou bouve. Tunin ama toh kicham poupou leu hen. Hinge phat khat le. Galmite chu eiho noiya aum theina dinga chu. Ama a kona kichamna phat um nante. Hiche chu boipi hih in tunin nang le kei neiboipi diu chu. Tunia a-o a eivil uva, ngailutna chungnunga eingailu pau, eikou pau hi ama toh ikicham diu hi Pathen in adei ahi e. Taona khat nanei u hitin. Pathen koma kipa thu nasei u hitin. Pathen in tuni chan geiya tanglou beh a gal eisatpeh jeh uvin Pathen koma kipa thu nasei u hitin. Pathen in amanchah lhacha ho, adeh a evangelist teni ahin, gollhang Nek Robert ahin, taona jouse ahi, hung kiminphah hijongle, itao tengle, igeldoh teitei diuva ikideisah u hintin. Aban le Pathen in hiche nam atundohna dinga, eiho a kona angeh le, eiho a kona hung kondoh thei ding aman amanchah chu ipi ham, mitlhi long, taona ahi chu. Taona mitlhi tui Pathen in amanchah ahi jeh chun, hiche mitlhi tui chu ikithum u angai. Nanga kona hiche nam ngailutna le Pathen ngailutna taona mitlhi tui chu ahapot lai chana, tunia itaonau machal ding ahi. Hichun taona mitlhi kithum u hitin. Tengle, tunia nang le kei hi mi teimo in, teitom in um jongleu hen, tunia nang le kei taona jeh a hi nam u kitung ding bouve. Mi ni jat sei langpi bol jongle, tunia nang le kei taona hi Pathen in asan a, hijeh a hi nam u kitung ding ahi jeh chun, lhasam thei hipoi, lhase thei, lhadai thei hipouve. Pathen koma hatna kihung kithum u hite. Abana, tunia, tu le tu dinmun a, adeh a inam u, adeh in Ukhrul lhang langa cheng inam ho ahin, Kawl gam a um ho ahin, Bangladesh gam a inam ho um ho, amaho jouse ding hung tao u hitin, abonchan cho cheng ding chun taona khatvei ga nei u hitin, taochaina keiman nei inge kati. Hallelujah, hallelujah. Mihem lunggel lungngaito ni macha. Nangin nei. O, ka nam u nagel ko na lungset. Lhagao khang jo ti te. Nangma ka Pakai, na thahatna na ven. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve, Pakai hichan chan a neipui uva, tunia. Nangin nachate napuidoh, napuihoina ho, kamchang ho. Khat le khat kitilkhou to thei a neipui kakipah uve Pakai. Tahsa a namilhen Israel te jong Pakai nangin galmun a jong nadinpi in, Pakai galjona nangma khut a um chu nangin namusah jeh a. Tunia jong keiho jong Pakai, lhagao gal kasat nauva Pakai nangin Hepa, agilou pa natoh thilbol thei ho jouse suhchim in a um thei ding le kajo theina diuva Pakai nangin neihen tompi uva. Keng toh chotphah a neikoisah ho hiche jouse hi Pakai, kanam pumpi uvin kahet uva Pakai, lhagao va hansanna kanei uva Pakai, nangma um kipana hi kanam pumpiu hi achapnou theina dinga nangin tunia chilai muna taona nei dinga hung kalsong ho nangin neimangcha jing diuvin nakoma katao uve. Lhasam thei hatlou, lhadai thei kahipoi Pakai, nangin nalhagao vin neisungdim diuva, kanam pumpi diuva dia, muntina kanam mite ho, Kolgam a um hin, Bangladesh gam a um ho ahin, tengle chilai Manipur gamgi chin a um ho jouse, lungmonna lhamonna napeh dia kataona ho neisanpeh diuva, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao ahi. Amen. Kabancha lhah masang thuphon khat nei inge kati. Jing hi Good Friday ahi toh kilhona, khotol houbung cheh a jong program um ding tahsan aumin, hijeh chun lamkai hon ahin gelkhomin, jinga itaokhomna diu phat hi ahung kikhel jep in, chuchu nang phaten nangai uvin lang. Jing le hin 12 tichu pung 12 a kipat ding ana gong u hitin, jinga speaker ding thupi mun eilahpeh diu, Evangelist Chinkholam, founder nun jinga phat eilahpeh diu ahi. Chomcha Pathen thu a kona kitilkhouna ana nei u hitin, Pathen in ami Israel te koma ana sei adeh a, Exodus bung 14 a kisei, Mosi in amite ana lhamon a, Pathen in ajahsah bang banga amite lhamonna dinga ana phondoh kamchang hin simdoh inge kati. Exodus bung 12, chang 13, 14 chu isim a hile, hitin akijih e. Mosin, kicha hih un, pangden un, nahuhhing nadiuva Pakai in ipi abol tunia namu diu ahi. Hiche Egypt mite hi namu kit louhel diu ahi. Nangho sat ngailouva Pakai in gal nasatpeh diu ahi, ati. Chulai tah dinmun hi ipi dinmun a Mosi in asei ham tia le, Israel te amasanga twipi san um a, anunga Egypt sepai te um. Hiche kah lah genthei tah a um lai uva, Pathen in Mosi henga thu asei a, lhamonna amite koma lhamonna kamchang aphondohsah chu hiche chu ahi. Pakai in gal nasatpeh diu ahi, kicha hih un, tia asei hi. Chua lha hung kisim, hung kisamdoh, hung kiseidoh in atahlang hi ipi ham tia le, nagenthei nahahsatnau lunggim tah a naum pet u jongle, nagalmite sang uva tua nanung hindel Egypt mite sanga tunia hiche o eijahsah pau hatchungnung Pathen hi, Pakai hi lenjo hatjo ahi, lungmong uvin tina tobang ahi. Pathen in gal eisatpeh diu ahi, ati hi alhingset e, ama ngailutna hi alhingset e. Tunia Israel te, tunia nang le kei in bol ding khatcha inei pouve. Pathen ngailutna hi eiho ding alhingset e. Hichun tunia eihon ibol diu hi athil dang ahipon. Tunia kicha hih uvin, gal hi keiman kasat ding tia phongdoh pa hi tahsan poupou te, atina tobang chu. Hitobang chun hiche dinmun laitah Israel ten, chutobanga lungtah te chu Egypt a kona Pathen in Mosi mangcha ahin kaidoh chu ipi soh ta. Lamkim lamkah lah hi Egypt mi, Israel mite hi lungmong behseh uva, nom jeng jung uvin tin, soh a kona hung kilha kang phat uva chu nom behseh a Pathen asuhmil u chu. Hichea chu Pathen program khat hung lhung kit na, hung lhung kit na hichea chu Nile gam a chu phat chomkhat kinga dinga hi Pathen in Mosi thu apeh a. Hia chu Mosi la akingah pet uva chu Pathen program hung kipan chu. Ipi hung soh tam tile, Egypt lengte a kona lhadohna dinga lunggel pipa chun Egypt lengpa lung ahei toh kit na, Lungtahna lhagao akhumpi kitna, kigeldoh kitna lhagao akhumpi kitna, Israel te soh a kihen tang ahin lhadoh chu hung kisih hi chu. Koi bol, Pathen bol hi chu. Hia chu Pathen in Egypt lengpa chu lungtahna ahin pe kitna, O Israel te lhadoh hi ibol khel tauve, soh inei kit talou diu hi, tun cheu hitin, Israel mite chu ganung mat kit taute, tia hi hung kipandoh hi chu. Ahile hiche lai Pathen program chu phatechan ivet na hile, ka insung mite ho. Pathen hin Israel te hin Pathen asuhmil teng le, Pathen hi hatchungnung Pathen ahina hi akitahlang jiji louva le, amite hi mol u hi chu. Gammang lele u hi chu. Eiho vang chu Israel te apui dan sa hahsa kit chu na. Achuti ahile. Seingeina langa Israel te hi eiho sa sang di dan chu. Seingei lou langa eiho in first ilah diu dan chu. Israel tahsa kami, Israel te kapuisa in hahsa jo ve ti chu lo, hilou. Mi louchal te, mi kukal te nei ve tiu chu la. Ahile hichea chu ipi soh tam iti ahile. Chulai tah Israel te dinmun chu kichao ta chu. Amasang la twipi san a la palgal kai thei lou. Anung lang vet le la Egypt te hung ta. Soh a kai kit diu chu. Ada dau chu. Chulai tah chu ipi soh tam tile, Vo Pakai, nei kithopi uvin, ati ding chu Pathen in angai nom hi chu. Ati kit hih ve. Sanga chu complain abol kit u chu la. Kiphin kit uva, Mosi ataitom chu, Mosi ataitom u chu, Pathen mipa taitom chu, Pathen taitom hi nai, ti nai chu. Hia chu Egypt gam a kivuina lhankhuh beiya nabol a, Nile gam a lupkamsa dia neipui ham. Ti tau chu kiphin u chu. Ikho tah Egypt a kona nahin puidoh u ham tia hi kisih u chu. Lunghang uva kiphin u. Eiho jong ikiphin jiu la ha. Lamkai thu kile lou. Nop nop a ikilamkai u chu. Nang le kei inop nop a ikilamkai lai tau chu. Ahile cha chu Mosi in donbut chu la. Kicha hih un. Nangho sat ngai louvin Pakai in gal sat nante ati chu. Ahile Pakai in gal asat chu. Pathen thangvahna man lang. Ipi manchah a. Chulai khang a chu Pathen in ipi manchah a. Israel te a dinga Iron Dome amanchah a. USA te kithopi na B-2 Spirit. Bombing ama leinuiya bomb kisel ho. Thil ho jou galmanchah kikoi na suhchimit na dinga. USA te jong manchah phatah pi chu. Ahivang chulai Israel te chu akhang toh kitoh a chu ipi manchah a. Thil tamtah amangcha e. Mosi tenggol amangchai. Imacha ahipoi. Mosi tenggol amanchah a. Chujouva chu ipi manchah a. Khuhui amangcha e. Khuhui chu hui ol ol a nungpa khu nalong na. Khalah lou bia nungpa khu la hei. Khuhui amangcha e. Ahile, hiche teni chu amanchah a, Israel mite apui galkai chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu hiche chu mangcha dinga, Mosi koma, Mosi, na tenggol chu dom in dom sang in ati chu. Twi langa a, twipi san langa a dop sang mei mei chu la. Adop sang phat a twipi chu kikhen hilou. Ahile, twipi chu kikhen jongle, alai chu twi chen alai ding chu la. Pathen in Israel te alungset dan dan chu, akeng u jong kot dinga deilou pi chu. Hia chu jan khova, hiche khuhui chu amanchah a, khuhui chun tol chu asem got let chu. Twi chu, tol chu asem got phat na, kho hung val lhah phat na chu, Israel ten tol go a lam ajot u chu, Pathen thangvah in um hen lang. Ahile hiche jot jing lai uva chu Israel, Egypt mite chu tang deh lou pi chu la. Ahin dal dal nalai u chu mem. Israel ten apal twipi san jong chu ahin pal tho u chu amahon jong. Adal pha deh deh u chu. Ahivanga, Bible chun akisei pon, imacha chu kisei pon lungsuhtoh a chun. Israel te chu lung kikhel le le hi jeh uva chu. Lam ajot sunga chu lung u kikhel mai thei inte kati chu. Na, eiho tabang bang di chu. Pathen in apui, twipi san galkai ding pa jong chu buipi louvin nga ho man mai thei ve tau. Twi bang lai kisung chu kaven kasoh mai thei u. Na, umdan chu selfie jong kabol mai thei ve tau. Pathen in kino dinga asei chu. Ahile hiche kal a chu amaho jong chu kinopsau jong hinte, Pathen in ipi amanchah kit ta, meilom amanchah kit chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche meilom chu tahsa vet uleh meilom hi chu, meibol hi chu. Ahivanga vantil hi chu. Hiche vantil chu anung langa akisun in, akisung in, Israel te le Egypt te bang lai in apang tai, Pathen thangvah in um hen lang. Egypt te dingin muthim in apangin, Israel te dingin khovah in apange. Chubanga chu tunia Pakai in o eivil nauva jong hi, Pakai o ngainom umtah hi atahsan te ho dinga khovah o cheng. Atahsan lou ho dinga muthim o cheng. Ka insung mite ho, Pathen eipui dan hi kidang mong mong chu. Hia chu tunia Israel te ana puina, hiche Pakai a method chu, tu chunga Meitei gal a hiche method apply abol chu. Ihet thei lou chu meihon. Hiche chu Israel te a dinga bou hi. Twipi San lang toh um ding, Twipi San chung bou bou a. Hiche chu Pathen in abol ding hi. Hilanga bol ponte tiu chu. Chingthilih te, akichihsa te, letsei te, iu chu. Hia chu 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 isuhtoh thei lou phat uva, Pathen in vang Israel te Twipi San apal galkai a amanchah ho chu amanchah. Meibol jong amanchah chu la. Sugnu lhang chu meibol a mi ahin toldoh hilou. Khamenlok lang chu meibol a manchah chu la Pathen in. Hiche chu pon noiya social media evangelist, pastor kiti ho loi, social media nam lamkai a kigel ho, pon noiya nam vaipo ho loi in ahet phah talou pi. Galmun a um a hung jam tahbeh ho, akeng kal a meichang leng ho, bomb in aseh khel hon, Pathen in eiumpi mong mong uve ti chu aphotchen chu. Tunia Israel te Twipi San pal galkai sah jong chu, tu khanga Israel te athusim a he hon imacha het lou pi. Apet a Israel mite chun atahsa tah toh chun Pathen loupina amu chu, Pathen thangvah in um hen. Chubanga chu tunia hiche nampi Twipi San ipalna diuva hi Pathen in inam chung uva melchihna na kidang tah atoh chu. Hiche melchihna chu lhagao a nakhang nei le lhagao mit nei ho bou in amu thei a, tahsa chihna kisong, tahsa hetna kisong, ama title a kisong, status sang tah tah um ho, hung kumsuh ngap lou ho chun anoi pen a thuphong pa hi amu thei talou piu. Ahinla ka insung mite ho, Pathen in galmanchah amanchah ho chu, vannoi leiset semtil a amanchah ho jong chu tunia amanchah le kibang. Mihem thilsem vang chu outdated thei chu. Mihem thilgon thiltoh ho chu akhang toh akitoh dungjui a che a, khang akikhel le aplan jong kikhel thei, method jong kikhel thei chu. Hatchungnung Pathen vang chun tenggol amanchah le tu khanga jong amanchah mo hilou pia. Hia chu kikhel lou Pathen, hingjing Pathen inei khah jeh uva, Pathen koma kipa thu nasatah a isei diu ahi. Hichan chu ikitilkhounau hintin, taona anunung pen a dingin anei u hitin, taona ineina diuva, taona point simin katin, inam sung uva Pakai in Mose phatthei aboh a, ami Israel te puihoina dinga Mose in ama chihna panglou beh a, alungdon akhoisat kom seh le Pathen adoh a, Pathen masap tah a Israel nam apui banga, tunia inam lamkai ho Pathen masap le Pathen dong thei nam lamkai inei theina diuvin Pathen koma tao hitin. Hiche tobang chun haosa, meithai chaga, ngailu thei, lungset thei haosa inei theina diuvin tao hitin. Hou lamkai, lhagao mangthai ding ngailu thei hou lamkai ho jouse dingin tao hitin. Tuni inam pumpi uvin hiche lhagao chihna inei theina diuvin, achuti louva le Pathen in ichung uva na atoh, eipuihoi dan ho hi ihet thei talou piu chu la. Ipi jeh inem itile lhagao chihna lhasam val ta chu. Mihem chihna san behseh jeh ahi. Tunia hi Pathen in hiche nam hi atun ding tah jeh a, tahsa chihna inei ho jouseu hi banglai kosichum banga suhchim a aum theina dinga hi itao diu ahi. Abana, ana phondoh sa ahi. Nangho nam kithopi ding le nangho nam katun tah ding jeh a, nangho lenggam vaipopa sanga, nalenggam u sanga thanei jo, ale thuma thanei jo, keihon katundoh, keiman katundoh pi tauve ti chu ihet u chu la. Tunia tahsa lama jong imachalna diu le lhagao lama jong ihatbe theina diuva Pathen in nam lentah tah eikoipeh u, isuhmil lou diu ahi, itaopi diu ahi. Tulai tah idinmun kibahpiu, tahsa Pathen in alhen nam, lhagao va alhen nam, kikhen theilou hiche nam teni adia Israel te jong gal matom ahiuve, gal matom ahiuve. Taopi ute, mite ho aumin, amaho ding jong taopi u hitin, tengle vannoi pumpi, Vetup ding le vesui dinga Pathen in angense. US te jong itaopi diu ahi. Ajeh chu amaho a kona hi Pathen in aseisa, tunia atundoh ding le amaho kingailut banga ahin ngailut ding nam hitah jeh uva chu eihon bolthei imacha neipouve, Pathen koma itaopi diu ahi. Hicheho thum dingin tao hitin, achaina pena iseidoh nom u. Hinge, lhagao mitvah ilhasam uve, adeh deh in, haosa chan atong ho, haosa ho, nam lamkai tamtah ineipouve ahinla, khat le ni inei uva, Pathen in hiche khat le ni ho jeh a kalung alhai e ati pa hi na, kipa mong mong chu na. Hichun tunin jong ilah uva pastor khat le ni aumin, haosa jong aumin, tengle nam lamkai, nam sepai ho jong, chulai Pathen o tahsan a, Pathen a kibulphu aume. Amaho jeh in jong kipa thu seiu hitin, atumbeh in amaho ding jong taona neiu hitin, ithei dan chen tao hitin, achaina hi Pastor Ngamlun in, phat ho jouse khana toh, taochaina hin neipeh diuvin kahin teme, tun taona ban tao hite. Hethem theina napeh Pakai, ho kichen a toh ho. Koi Pakai, na phattheina nikho loupi tah neipeuvin tuni in jong mihem keimaho kingailut sangin nangman neingailu uvin, keimaho kihetto sangin nangman neihechil uvin, keiho kigelkhohna sangin nangman neigelkhoh uvin, namin loupi kathangvah uve, Hepa. Tunin jong nalhachapu nangman namangchan, nam pumpi a dinga apoimo lai lai thucheng jahdoh le seidoh sah nangman namangchan, namin loupi kathangvah e. Pu Hepa, la sempan, leikel ngoi chingten hin pui dih joulou, iti ahi dihuvem ti, nangma panna louvin Pakai, koimacha nami pui dih thei ponte. Hijongle nangman tuni chana lhakang louhel a neipui jal un kakipah un Pa, namin loupi kathang. Kahet khamkham u le kageldoh khamkham un Pakai, navahchoi la kisahna ho ahin, nathuhing kiseidohna ho ahin, amamo kiseidoh ho jouse, kimlou a he a phongdoh a, kimlou a he a hin thum a, kimlou a he a kipa thu hin sei u jongle, alhinglou jouse nalhagao neisuhbulhit peh un lang, kaseikhel u le kabolkhel ho nangman neingaidam un. Adolcha nam pumpi phatthei channa dinga vang neibohpeh un kati ahi. Hung kikhendoh ding kahitauvin. Vo ka Pathen, jing nikho jongle hitobang phatna kahung kisukhom kit kahseuvin, nangman kamichang cheh neivop un lang neipuikhom kit tauvin tin Pakai Jesu min kahung taokhom jouvin ahi. Amen. Hallelujah.